Oeddech chi'n goen i fi, Miss Davies, sut oedden nhw wedi dechrau sefydlu'r Cwm Hyfryd yma? Wel, yn ôl yr addewid, oedd yr llywodraeth wedi rhoi i'r bechgyn oedd yn dod i fyny efo Coronel Fontana. Ar yr amodau ni oedden nhw'n dod i fyny bod nhw'n cael llech o dir pob un. 2 milltir gwar. Ac oedd nhw'n 8 ar wahân i'r Coronel. Ac yna, wedi'r tir i gael ei fesur, oedd yn tynnu lotyn am y lig. Ac oedd yna rhai yn lwcus yn cael bron y dyffryn yn gyfan gwbl mewn o fewn i'r llech y lig. Roedd eraill yn cael tir sal yn ôl bob golwg yr adeg hwnnw, ond erbyn heddiw mae'r tiroedd sal yma wedi dod yn werth fawr iawn. Oherwydd bod yna goedwig yna, llawer iawn o goed tân, pethau sy'n cael ei defnyddio, llawer iawn yma yn y gaea. Wel, beth ddigwyddodd i'r rhaid oedd ar ôl y bechgyn hyn? Ond mae wedi mi oedd yna ail ar chwilio'r lle. Ac mi'n gafodd rheini yr un teler yn union. Felly, mi roedd y ligs yn 100% yn ôl addewid y llywodraeth. Ac mi'n cawso nhw. Ond hynny'n golygu bod nhw'n mynd allan o'r dyffryn y cwm i'r llechwedda.